Seorang pria ditemukan meninggal dunia karena tertimpa tiang listrik PLN di Jalan Setia, Kecamatan Patumbak pada hari Minggu 20 Februari. Hal itu pun dibenarkan oleh Kanit Reskrim Polsek Patumbak AKP Ridwan. Berdasarkan pantauan dari Tribun Medan, di lapangan warga sempat berkerumun menyaksikan kejadian tersebut. Sementara para petugas dari PLN, TNI dan juga kepolisian berusaha melepaskan jenazah dari timpaan tiang listrik PLN. Ketika proses evakuasi, kondisi jenazah masih berada di atas sepeda motor dan terlihat juga petugas tengah berusaha menggergaji tiang listrik.